Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari channel 101 Porbi Pekanbaru mewakili mengundang sobat pecandu Porbi dari Sabang sampai Merauke. Panitia mengharap kedatangan sobat dalam acara berburu alek peresmian Pondok Pengajian Baitul Ilmi. Semoga sobat yang kami undang sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Oke, sobat, kita mau review ternak hitam. Ternaknya bagus-bagus. Bagaimana dia merawat ternaknya di kandang nanti ya, kita lihat ya, oke. Ya, sobat. Oke, sobat. Di dalam itu barangkali hitam nomor dari Selasa sampai Kamis. Kamis, ya. Jadi, besok kandang hitam tu penuh, ya? Insya Allah, saya nak Berapa ekor ternak hitam ini, kawan? Limo. Ko ternak ko nampak baru macam yo. Apa? Oh, iyo. Cuma kirim hitam-hitam. Iyo, wah. Cari angkutan awak, angkutan otonyo, travelnyo yang ado yang capek-capek, ado yang lambat. Kalau mirin ternak tu hitam, ka perawatan jalan tu samo travel tu mantap, mantap. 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 Yang dia makan, yang dia aponyo lengkap lah. Oh, itu mantap, ya. Iyo. Kok kalua hitam? Ternak hitam kah? Indak, ko adiak tukang rawatnyo ko? Iyo, adiak awak. Oh, adiak tukang rawat, yo. Bagaimana cara merawat ternak tadi, ya? Ah, ini yang pandai. Pas. Ko kalau aku, kalau merek sajauah mungkin kalau dapek. Oh, kawan, ternak adiak tu sudah, ternak Maitam tu sudah. Kalau kasih kandang, bantuak kandang ah. Yo, memang ya, awak Maitam yo, ternak Maitam memang sesuai dengan hobi Maitam yo. Pukua 2 lai. Pukua 2 lai, Mak. Jadi kalau hobi tu memang ada modal Maitam yo. Itu pergaulan. Hobi pergaulan ya Maitam yo. Jadi hobi pergaulan awak, apa yang akan bisa kan. Jadi melepaskan tegang-tegang otak. Ah, tegang-tegang otak dari sini. Motor minggu tu Maitam yo. Aku mau ambil balik itu yang Yang lamo baliak ko. Ini bukan membanggakan kemampuan, hanya review. Semoga bisa bermanfaat bagi teman-teman, sobat ya. Oke, sobat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sobat terhibur dengan review-review kami ini. Semoga sanak itu bisa melihat kami ini ke datang ke depannya. Kalau pingin dengar review, hubungkan nomor HP kami atau komen di kolom komen YouTube kami, 101 Porbi Pekanbaru. Oke. Hei. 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 Bu. SK tu dah. SK tu dah. Tim Sakura tu dah. Klub Poliamor Kampuang Sakura lah, boleh kan? Kalau urang Maninjau lah, Bukik Sakura tahu itu dah. Oh, Bukik Sakura. Sajajar jo Puncak Lawang tu. Oke, mantap ya. Jadi, ndak lupo ambo urang Minang. Ah, tu lah. Tu lah, ya. Jadi, bagaimanapun urang Minang tu dibanggaan lah. Ah, dibanggaan lah. Karena tradisi baburu kan. Yo. Eh, boleh. Boleh. Eh, Jen. Jen. Aku dah petang, dah petang, ya. Ah, senior juga dah. Jangan. Ya. Kepala tongkel namanya. Itu emang dan lapeh dan dulu ya. Tingga rambu dah, Buah. Tingga rambu, Buah, lo. Elok-elok mandian induak tu, Diak. Oke, lainnya lah. Tidak lupa dia dengan tradisi Minang walaupun di perantauan. Tetap deh kalau nan pecandu porbi atau pecandu berburu, walaupun di mana merantau, tetap dia bawa kehobian ke merantaunya. Itulah hebatnya orang Minang.